Jeremia bung 33. Tunding nawnna thuchiam. Huan Jeremia kiangah vengmi huang sunga khum a a om laiin a nihveina dingin Toupa thu a hong tung nawn hi. Leibawlpa Toupa, kip dinga bawlpa Toupan a min Toupa ahi, chiin a chi. Hon sem lechin ka hon dawng dinga, thil thupi leh thil kisel na theih ngeilouh ka hon ensak ding. Israel Pathian Toupan hiai khopi inte leh Juda kumpipa inte namsau leh leivupte laka venna bawl dinga a phelsiat uh tungtang thu ah hichiin a chi. Kaldaite sual dingin amau a hong kuan ua, ka hehna leh thangpaihna ka thah luangte in a dimsak zaw ding uh. A gitlouhna tengteng ziak un hiai khopi lakah ka mel ka na sel hi. Ngaiin, damna leh hihdamna ka hon tun dinga, ka hon damsak ding, muanna leh bitna kiptak ka hon musak ding. Juda omdan leh Israel omdan ka hei dinga, a tunga ka dinsak bangin ka dingsak nawn ding. Huan a thulimlouhna uh ka tunga thilhihkhelhna lak ua kipan ka sawpsiang dinga, a thulimlouhna uh ka tunga a thilhihkhelhna uh leh ka tunga a tatleknate tengteng uh ka ngaidam ding. Huchiin hiai khopi lei a nam tengteng amau adia ka hihhoih tengteng mu mite maah kei adingin nopna, pahtawina leh thupina ahi dinga, hoihna muanna a tung ua ka tut tengteng ziakin lauin a ling ding uhi. Toupan hichiin a chi, hiai mun Juda khopi a mi leh sa om nawnlou a loihsa, Jerusalem kholak a mi leh sa leh tengmi omlou a loihsa a chih uah, Sepaihte Toupa kiangah kipahthu gen un. Toupa lah a hoih ngala, a zahngaihna leh lah tangtawnin a om ding hi, a chi mite aw, leh Toupa ina kipahna kithoihna hon tawi lasa mite aw leh, mou awte, moupa awte a hon za nawn ding uh. A tunga a om bangin gam ka omsak ding chih Toupa thu pawt ahi. Sepaihte Toupan hichiin a chi, hiai mun mi leh sa omlou khop a loihsan leh a khopi tengteng ah belam chingmi belam hon uh kualsak mite tenna mun a hong om nawn ding. Tanggam khopi ah, phaigam khopi ah, simlam khopi ah, Benjamin gam ah, Jerusalem kim munte ah, Jerusalem kim munte ah, Juda khopi ah, amau simmi khutnuai ah belamte a pai zungzung ding uh chih Toupa thu pawt ahi. Ngaiin, nite a hong tung lellel hi chih Toupa thu pawt ahi. Israel inkote tungtang ah leh Juda inkote tungtang a thu hoihtak ka na gen pen ka tangtungsak ding. Huai nite leh huai hun chiangin diktatna hiang David kiangah ka khangkhesak ding. Huai gam ah diktak leh diktat takin vai a hawm ding. Huai nite in Juda humbit in a om ding, Jerusalem bittak in a om ding, huan a min put ding hiai ahi ding, Toupa i diktatna chih. Toupan hichiin a chi, David in Israel inkote laltutphah a tu ding mi a tasam ngei kei ding. Siampu i Levi chiten leng ka ma a halmang na lan ding leh buh leh bal thil lan ding leh kithoihna leh kithoih zel dingin mi a tasam sam kei ding. Huan Toupa thu Jeremia kiangah a hong tung a, Toupan hichiin a chi, ka sun seh leh zan seh thu na phel thei ua, sun leh zan a hun tak ua omlou ding a na hih theih uleh, ka nasempa David kianga ka thukhun leng a laltutphah a tu ding tapa a neihlouhna dingin hihsiat ahi phet ding hi. Levi chite siampute ka nasem mite kiangah leng van a omte simseng louh leh tuipi a piaunel simseng louh bang maiin ka nasempa David suan leh Levi chi kei na hon sepsak mite ka pungsak ding. Toupa thu Jeremia kiangah a hong tung a, inkuan nih Toupan a telte a pai mangta, chi a hiai miten a gen uh na ngaihtuah ngei kei ahia? A mitmuh ua nam chih tham a hihlouhna ding un hichibangin ka mite a musit uhi. Toupan hichiin a chi: Ka sun leh zan thuseh a om det louh a, lei leh van omdante ka seh louh ahihleh, Jakob suante leh ka nasempa David suante ka paimang ding, Abraham, Isaak leh Jakob suante tungah vaihawmmi a suan akipan ka la ding, a omdante uh ka kiheisakin a tungah zahngaihna nei ding ka hi ngala.